Per cuntinuà u nostru giru trà l'Ostrigoni è u Ghjunzani, simu oghje in Vergudè, paese da pocu pressu 350 abitanti à l'annu, ma cù una cumuna maiò assai chì tocca à u liturale è à u mare, è puru quì tutti i servizii publichi sò in paese, a ciucciaghja, a posta, i pumpieri è ancu a scola induve no simu è induve emu appuntamentu cù a so direttrice è cù u merre di a cumuna, Lionel Mortini. Sgiò merre, salute. Salute. Dunque, quì simu in scola di u paese, chì hè stata messa in ballu quì in paese è micca in piaghja. Era assai, assai impurtante per noi di falla quì è di mettesi in paese, d'arradicassi ancu di più nant'à a scola, chì hè un puntellu maiò di a vita di u paese. È dunque face parte di a strategia di a municipalità, veramente di mette in ballu tutti sti servizii publichi in paese, micca in piaghja. Esattamente, dunque per noi a scola, chì hè a prima scola custruita in paese, era assai, assai impurtante di falla quì è di micca fà u più semplice, chì era di fà in piaghja, d'avè forse più zitelli. Era assai impurtante per noi d'esse quì è simu quì. I zitelli sò quantunque numerosi, quasi una centinaia, cù tutti i paesi di u circondu, è què face a vita in paese. Face a vita in paese, è sò quelli di u mare, diceraghju, chì collanu, è micca quelli di u paese chì falanu, è per noi era assai impurtante di muntrà chì si pudia ancu campà cusì. Ça fait un lieu de vie. On a tous les parents aussi qui viennent les chercher, donc ça fait quand même des personnes qui viennent au village. Et aussi, hors temps scolaire, on peut accueillir les enfants de tous les villages. On a mis en place des activités et ça maintient quand même une vie au cœur du village. In Vergudè ùn ci hè nisun serviziu publicu in piaghja. A scola, a ciucciaghja, i pumpieri, tuttu què si trova in paese, luntanu di l'isula è di a strada territuriale. Quì si pò ancu truvà un cummerciu alimentariu cumunale è un scagnu pustale aperti ogni ghjornu. Allora, sgiò merre, quì simu ind'è l'agenza pustale di a cumuna. A posta ferma oghje un puntellu di i servizii publichi in u rurale. Ah, hè un affare assai, assai impurtante per noi, hè per questu ch'emu fattu sta posta, perchè sinnò hè à parte, rendu u lucale chì si pudia più tene, ci hè i prublemi d'accessu per e persone più anziane, dunque custì hè un locu nant'à a strada chì passa, è hè assai, assai impurtante per noi di tene a posta, cum'ella hè, una posta de plein droit et de plein exercice, cum'ellu si pò dì. In più di què, ùn hè micca solu un'agenza pustale, vale à dì chì omu pò vene à ritirà i soldi, à fà tutte l'operazione chì si facenu nurmalmente in Bastia, in Aiacciu o in l'isula. Quì hè una posta cum'è s'è n'eramu in una cità, dunque per noi hè impurtante ancu quessa, di micca esse à strafare questu, u veru serviziu publicu hè questu, ùn hè micca un'agenza pustale, hè questu. È a vidite voi chì i paisani sò cuntenti, felici d'avè stu serviziu publicu à prussimità? Per noi u più faciule era di fallu in piaghja, in Losari, emu fattu a scelta di fà tutti i servizii publichi in paese, di mantene è di custruisce, ciò chì no femu è cuntinuemu à fà. Dunque per noi hè assai impurtante d'avellu quì in paese, ancu s'è per mè parechji paisani puderebbenu vene è ùn venenu micca, stanu ind'è e banche, perchè ci hè ancu u serviziu bancariu è ci hè à capisce chì per mantene, ci vole chì tuttu u mondu fessi un sforzu è chì tutti i paisani, ancu di l'altri paesi vicini, s'elli venganu à a posta in paese, in Vergudè, hè megliu chè di falà à l'isula o andà in Calvi. È ci vole à cuntinuà stu cumbattu, hè assai, assai impurtante di mantene i paesi vivi cù i servizii publichi, hè cum'è u cummerciu, hè qualcosa chì hè fundamentale per a vita di i nostri paesi. Les gens viennent à la poste pour, bon, pour leurs opérations, leurs diverses opérations de courrier ou autres, mais ils viennent aussi pour rencontrer quelqu'un, avoir une discussion. Il y a certaines personnes, voilà, qui viennent, c'est du lien social. C'est très pratique parce qu'on est quand même beaucoup à habiter à Belgodère, les villages des alentours aussi. Il y a pas mal de personnes âgées, des personnes non véhiculées pour le moment comme moi aussi. Et c'est très bien, à tous les niveaux. Quì i 300 abitanti di u paese godenu oghje di parechji servizii publichi è ùn hè ancu finita. A municipalità averia à priparà l'apertura d'una biblioteca è d'un spaziu culturale ind'è l'anni à vene è sempre in paese.